Hello viewers, once again welcome back to my channel. To aji la video to koile maiki mota shadi na kura khan karne bishi important laga video ase. To apni khan to skip na kuri na sai thakibi. Kun karne hoile bi life te number one to koile tinta party thake na apni karne. To first to koile moikhan, like apni jonom phala to khushi party kura itu ekta ase. Aro second to koile marriage, holy marriage kura na, itu ase. Aro third to koile muri jala party, apni tu muri jala din te party kha, itu ase. To itu pra sobse best to koile, ami khan pra jana to ekta ase de, jani na party khushi kura to koile ekta ya tu ki ase koile itu holy marriage kura, itu ami khan karne itu bishi dangor ase. To guys, inika juti apni la life te na, moi inika holy marriage kuribo koina bhabna kurise koile, itya shadi na kuri kena thaka manu khan to bhal pra hunibi. Holy marriage kuribo mon ase koile, relation te thaki kena moi holy marriage kuribo koa to olop biswas to bishi komti ase. Ki karne ase koile to relation te thaka piche te to ekjon ekjon la kotha bi mani bole ulai jai. Ki karne ase koile tai pra koa bi apni bi mani bole ulai jai. Nohole ni mota pra koa bi maiki pra koa bi ini morom baji thaki kena log kuribo, nohole kiba kuribo, inya kuri na shadi kuribole, holy marriage kuribole napari na inika la situation bi ahe. Apni kuntu maiki ke khushi pai, kun ke morom kure, tai ke shadi kuribole la time te hi morom kurise koile tu bishi bhal hobo. Ki karne ase koile etu experience kuri na thaka man khan bi bishi thakibo pare, hoile bi najani na thaka khan karne tu etu bishi important kotha ase guys. To moi nije bi inika olop experience thaka to apni khan ke koi dia ase. To moi koa major te apni khan ke huni na olop bhal lage nalage koa to comment te koi dibi. To aji karne to yate khatam kuribo. Bye bye.